แต่บอกนิดนึงว่าเมื่อกี้ใส่รูปธงของอิสราเอลไว้เพราะอิสราเอลเนี่ยจริงๆยังไม่มีเคสไม่มีอะไรเลยแต่ว่ารัฐมนตรียุติธรรมของอิสราเอลเนี่ยออกมาบอกแล้วเขาบอกเลยว่าเขาสนับสนุนการโตของ Gen AI แล้วก็คิดว่าการเทรนเป็นการแฟร์นะคะบอกไปแล้วทีนี้ก็ดูว่าจะใช้ในไทยได้หรือไม่กฎหมายลิขสิทธิ์ของไทยสามารถใช้ในลักษณะนั้นมานั่งดูแฟร์ไม่แฟร์ได้หรือเปล่าไปดูโมเดลที่2กันก็คือโมเดลเรื่อง regulated train use training program นะคะก็คือเป็นข้อยกเว้นแบบของประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะกล่าวโดยสรุปสั้นๆเลยคือถ้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยคีย์เวิร์ดที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมติคุณได้งานนั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือดาวน์โหลดมาอย่างถูกต้องจ่ายเงินค่าดาวน์โหลดไม่ได้ไปแฮ็กใครมาแบบนี้สามารถเอางานไปเทรน AI ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าสาระสำคัญก็คือว่าคุณต้องเข้าถึงโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะแต่ส่วนของญี่ปุ่นก็จะแตกต่างกันเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นก็คือดูว่างานที่คุณเอาไปใช้เนี่ยคุณใช้แบบชื่นชมงานในลักษณะที่งานมันเป็นหรือเปล่าคือไม่ได้เอาหนังสือไปอ่านใช่ไหมหมายถึงว่าเขาเป็นงานวรรณกรรมก็คือเอาหนังสือไปอ่านงานคอมพิวเตอร์โปรแกรมก็คือการ execute คำสั่งงานภาพยนตร์งานเพลงก็คืองาน enjoy ถ้าคุณเอางานไปใช้ที่ไม่ใช่ตามลักษณะนี้ถือว่าใช้ได้นะคะซึ่งก็รวมถึงการทำ text and data mining ด้วยอันเนี้ยดูเหมือนจะกว้างถ้าเทียบญี่ปุ่นกับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนญี่ปุ่นจะกว้างตรงที่สามารถไม่ได้พูดถึงเรื่องของการได้มาโดยชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นหลักนะคะแต่ดูว่าคุณเอางานนั้นไปใช้แบบที่ไม่ได้เป็นการแย่งตลาดเขาเพราะว่าไม่ได้ใช้ตาม purpose ของงานนั้นถูกไหมคะไม่ได้เอาเพลงไปฟังแต่คุณเอาไปวิเคราะห์ไม่ได้เอาบทความไปลอกแต่ว่าคุณเอาไปทำความเข้าใจเพื่อจะไป generate ออกมาใหม่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยญี่ปุ่นให้นะคะซึ่งทั้ง2อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเทศหนึ่งที่มาดูว่าเราสามารถที่จะมีกฎหมายกำหนดข้อยกเว้นในลักษณะนี้ได้บ้างไหมพี่วินว่าแบบนี้ใครชอบแบบที่ชัดเจนไปเลยบอกเลยว่าทำได้ไม่ได้เนี่ยใครชอบคะจะดีกับใครอุตสาหกรรมไหนจะชอบคนที่เขาเป็นคนผลิต IP คนที่โอนคอนเทนต์นะคนครีเอทคอนเทนต์มาคนครีเอทคอนเทนต์ก็ชอบเพราะว่าก็รู้ว่าอันไหนทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะคะมันมี clarity เราก็ต้องตั้งพวกaccess control ไว้ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นมาใช้งานเราก็ตั้ง access control ไว้แบบสิงคโปร์เพราะว่าคุณต้องได้งานมาโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าคุณมาแฮกของเราปุ๊บคุณผิดเลยส่วนตัวIT developer ก็ชอบเพราะ IT developer ก็รู้ว่าสามารถเอางานอะไรได้ไปเทรนได้บ้างอันนี้ก็ดีกับทั้ง2ฝ่ายแต่ว่าความสมดุลมากพอไหมเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีค่ะอันนี้แบบที่3เราไปดู EU บ้างนะคะ EU เนี่ยจริงๆมันมี2แบบอันแรกเนี่ยเป็นข้อยกเว้นสำหรับกรณีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งอันเนี้ยกำหนดคนใช้งานต้องเป็นตัวองค์กรวิจัยหรือไม่ก็องค์กรสถาบันมรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้นนะคะแล้ววัตถุประสงค์ในการใช้ก็คือเอาไปใช้เพื่อทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ซึ่งรวมถึงการ text and data mining ด้วยเงื่อนไขของข้อยกเว้นแบบนี้ก็คือว่าขอให้สำเนาที่ทำเนี่ยมีการเก็บไว้อย่างมีมาตรฐานความปลอดภัยก็พอซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเคยมีคำพิพากษาในเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะในปีปีที่แล้วนะคะที่ศาลที่แฮมเบิร์กเยอรมนีเนี่ยเขาขยายความบอกว่าการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรวมถึงการสร้าง Open Data Set สำหรับการสอน AI ด้วยเพราะว่าเขามองว่า Data Set เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการสร้างความรู้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองถ้าคนทำเป็นองค์กรวิจัยหรือว่าสถาบันมรดกทางวัฒนธรรมสามารถเอางานลิขสิทธิ์ไปที่ตัวเองได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายไปเทรนได้หมดนะแต่สำคัญที่ว่าคนทำคือใครนะคะแต่ถ้าอยากให้กว้างเลยก็จะมีอันนี้ซึ่งเป็น opt out จริงๆ opt out จริงๆอันเนี้ยหมายเป็นกรณีที่ว่าใครก็ได้แหละที่ต้องการจะเอาข้อมูลลิขสิทธิ์ไปเทรน AI นะคะสามารถที่จะเอางานลิขสิทธิ์ที่ตัวเองเข้าถึงได้โดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมาทำการทำซ้ำหรือว่าสกัดก็คือการเทรนเนี่ยแหละแล้วก็ทำ text data and mining โดยตัวข้อมูลที่ทำเสร็จเนี่ยเก็บไว้ได้เท่าที่ยังจำเป็นนะคะแต่ว่า1เป็นงานที่ต้องเข้าด้วยโดยชอบด้วยกฎหมายและ2ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่เข้าถึงด้วยทั่วไปได้ทางออนไลน์เนี่ยมันจะต้องเป็นงานที่เจ้าของเขาไม่ได้แสดงเจตนาโดยชัดแจ้งว่าฉันไม่ให้คุณเอาไปใช้ก็เลยเป็นที่มาของ opt out นะคะซึ่งตามตัวกฎหมายเองเขาใช้คำว่า expressly reserve the rights in an appropriate manner such as machine readable นะคะซึ่งมีศาลออกมาบอกว่าวิธีการ appropriate manner คืออะไรซึ่งอ่านตัวเข้าไปแล้วก็คิดว่าเราก็บอกสิว่าเราไม่ต้องการมันไม่พอนะคะศาลวางแนวไว้ว่าอันนี้เป็นศาลในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเพิ่งตัดสินเมื่อปีนี้เองบอกไว้ว่าที่บอก
appropriate manner ต้องเป็น appropriate manner แบบที่ทุก machine อ่านเข้าใจด้วยคือหมายถึงว่าเฮียวิทมีคอนเทนต์ของเฮียวิทอยู่เฮียวิทต้องใส่เข้าไปในเว็บไซต์เองเลยว่าเวลาที่ machine เนี่ยวิ่งเข้ามาไม่ว่าจะตัวไหนๆก็จะต้องอ่านเจอและเห็นได้ว่า opt out ไม่ให้คุณเอาไปใช้ทำการ text and data mining ถ้าเฮียวิทเพียงแค่บอกเป็นวาจาทั่วไปเป็นคำกล่าวเขียนเฉยๆ machine อ่านไม่ออกแบบนี้จะบอกว่าเฮียวิทได้ opt out ไว้แล้วได้หรือไม่ก็ไม่พอนะคะตามแนวของศาลที่บอกไว้แต่ต้องเรียนว่าเป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้นเพราะเรื่องนี้ใหม่มากนะคะแล้วก็ยังเหลืออีกหลายทางที่มันอาจจะเป็นไปได้อีกไปดูแบบที่4กันบ้างค่ะก็คือ infringement prevention model อันนี้คือแบบจีนต้องบอกว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง Gen AI อย่างมากนะคะอย่างล่าสุดเขาก็มี DeepSeek แล้วก็พยายามพัฒนา Gen AI ของตัวเองขึ้นมาหลายรูปแบบสิ่งที่จีนกำลังทำเนี่ยคือพยายามให้หน้าที่ในการกำกับดูแลไปกับตัว AI Service Provider เองนะคะก็จะกำหนดตั้งแต่ว่าในตัว Service Provider เองอ่ะจะต้องมี policy ที่พูดชัดว่าคุณต้องเคารพสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานะแล้วก็การเทรน AI ของคุณน่ะจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของคนอื่นแล้วแถมว่างานใดที่สร้างขึ้นโดย Gen AI เนี่ยตัว Service Provider เองอ่ะมีหน้าที่ต้อง label ให้ชัดว่างานนี้ generated by AI เพื่อคนใช้งานจะได้ทราบนะคะแล้วก็สุดท้ายตัวระบบต้องมี filtering system ถ้าเห็นได้ว่ามีการใช้งานอันผิดกฎหมายปุ๊บต้องหยุดการ generate ทันทีแล้วก็ต้อง report กลับไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนั้นจึงเห็นได้ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยโมเดลที่ force หน้าที่กลับไปให้ service provider มากที่สุดเนี่ยคือโมเดลแบบจีนค่ะแล้วก็เลยนำไปสู่เคสซึ่งเป็นเคสแรกนะคะของโลกเลยที่เป็นการตัดสินในเรื่องของ output ของ AI ว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่นะคะที่ผ่านมาเราจะมี issue เรื่อง ownership ของงานที่ output ออกมาแต่ว่าอันนั้นก็จะไม่ใช่มิตินี้แล้วแต่ถ้าถามว่าละเมิดหรือไม่อันนี้เป็นเคสแรกนะคะชีวิตดูภาพคิดว่าเป็นรูปอะไรอุลตร้าแมนเนี่ยใช่แต่ว่าจะบอกว่าอันเนี้ยวิธีการสืบเขาก็สืบอย่างนี้ค่ะ เขาถามว่าทุกคนดูแล้วรู้ไหมว่ารูปนี้คือรูปอะไรซึ่งทุกคนก็บอกว่ามันคือรูปอุลตร้าแมนนะคะก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าฝ่ายจำเลยนะคะฝ่ายจำเลยเนี่ยคือ Tab ซึ่งก็เป็น text to image Gen AI เขาให้บริการคนมาใช้พิมพ์ text และเจนเป็นภาพให้คนก็เข้ามาพิมพ์ text ให้ generate an Ultraman แล้วก็มีการ generate Ultraman blend with Sailor Moon Ultraman blend with Doraemon นะคะงั้นก็ blend กันออกมาก็ออกมาหน้าตาแบบนี้แต่ทุกคนดูแล้วรู้ว่าคือ Ultraman โทษนะครับไอ้ตัวที่แปดนั่นอัลตร้าแมนไหมฮะนั่นหมดเลยค่ะ มันดูมันไม่ใช่อะรูปที่8นี่คือ Ultraman ไปผสมกับโดเรมอนแล้วอ๋อรูปที่7นี่คือ Ultraman ผสมกับ Sailor Moonโอเคไฮบริดก็ยังมีเขาของอัลตร้าแมนซึ่งอันเนี้ยฝ่ายที่เขาเป็นเจ้าของสิทธิ์ได้รับอนุญาตจากอัลตร้าแมนเนี่ยเขาก็เลยฟ้องบอกว่าเอาภาพของเขาคือภาพอัลตร้าแมนไปทำการดัดแปลงจนเกิดออกมาเป็นภาพนี้ซึ่งเวลาศาลจะดูว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยก็ดูเหมือนกรณีละเมิดลิขสิทธิ์แบบทั่วๆไปเลยค่ะเราก็จะเอางานมาเทียบกันแล้วก็ดูว่าเหมือนกันแค่ไหนมันเป็นการทำซ้ำไหมดัดแปลงไหมซึ่งศาลดูปุ๊บทุกคนก็บอกว่าอัลตร้าแมนก็แปลว่ามันเป็นการดัดแปลงมาจาก Ultraman แน่นอนไม่ว่าตัวแท็บซึ่งเป็น Service Provider จะบอกว่าฉันไม่เคยเข้าถึงงานใน Ultraman เลยแต่มันออกมาหน้าตาแบบเนี้ยบอกไม่ได้หรอกว่าคุณไม่เคยเข้าถึงงานนั้นถูกไหมไม่งั้นจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องมีตัวแหลมๆข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นลักษณะเป็น Signature ของ Ultraman นั้นซึ่งคดีเนี้ยศาลก็เลยตัดสินว่า1 output ที่ออกมาเนี่ยทั้ง 7-8 ภาพเนี่ยคือภาพละเมิดลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็มีการผิดตั้งแต่ทำซ้ำดัดแปลงแล้วก็เผยแพร่ส่วนเรื่องที่น่าสนใจคือนอกจากนั้นศาลยังไปลงตัวกฎหมายจีนที่พูดเมื่อสักครู่ซึ่งเป็นกฎหมายแบบเป็นกฎหมายภายในของเขาเป็นเขาเรียกว่า interim measure นะคะเรื่องเกี่ยวกับ AI ด้วยว่าคุณในฐานะ service provider คุณยังไม่ได้ทำ1 2 3 4 5 6ตามที่เขียนเอาไว้เลยแล้วศาลก็อันนี้เป็นเคสแรกศาลก็เลยตั้งต้นลงโทษไว้ก่อนในเรื่องละเมิดแต่กำหนดค่าเสียหายเพียงแค่ประมาณ 50,000 บาทเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับ Ultraman ถูกไหมคะก็เพราะว่าศาลบอกว่าอันนี้คือมันเป็นเคสแรกแล้วก็ต้องการจะเป็นฟาวเดชันให้กับอุตสาหกรรมจีนเพื่อจะได้รู้ว่าในฐานะที่คุณเป็น Gen AI Service Provider คุณมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมยังไงบ้างคุณควรต้องมี policy ที่คอยหยุดเวลาที่คนใช้งานของคุณเนี่ยกำลังทำการละเมิดลิขสิทธิ์คุณควรจะต้องมีการทำ label เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า output ที่ออกมาอันนี้คือ output ที่เกิดจากการ generate ของ AI นะคือพยายามสร้างมาตรฐานของอุตสาหกรรมเอาไว้นะคะขอไปอีกสักนิดอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นี่ไป5 โมเดลแล้วอันนี้โมเดลสุดท้ายละอ่าจะต่อโมเดลก่อนสุดท้ายก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อโมเดลสุดท้ายเลยแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูว่าแล้วไทยจะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับค่ะทีนี้สำหรับโมเดลสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เชิงว่าเป็นกรอบกฎหมายอะไรมากนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมกำลังทำอยู่ในทุกวันนี้ในระหว่างที่เรายังไม่รู้ความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเทรนเอาไปใช้ได้ไหมหรืออะไรยังไงแต่วิธีการที่จะสร้างปัญหาให้น้อยที่สุดคือทำให้ทุกคนพอใจก็เลยเกิดการที่เรียกว่า content licensing model ก็คือใช้โมเดลในลักษณะปิดนะคะคือฐานข้อมูลเนี้ยมันจะประมวลผลจากฐานข้อมูลปิดคือมี closed data set รู้เลยว่าตกลงกับใครไว้บ้างมีใครอยู่ในนั้นบ้างแล้วตัวโมเดลเองอ่ะพอเขามีฐานข้อมูลที่จำกัดเขาก็จะรู้ว่างานใดบ้างถูกดึงมาใช้ในการเทรนแล้วคนที่เข้ามาใช้งานก็จะเข้ามาในลักษณะของการจ่ายค่าสมาชิกพอจ่ายค่าสมาชิกเสร็จค่าสมาชิกนั้นก็ถูกกระจายกลับไปให้สู่เจ้าของงานลิขสิทธิ์อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่หลาย AI เขากำลังพยายามทำอยู่นะคะก็อย่างเช่นตัวอย่างคือ HarperCollins สำนักพิมพ์นะคะ Lightrix Partner กับ Shutterstock ในเรื่องของการสร้างวิดีโอหรือ Shutterstock AI เขาก็จะมีการสร้างภาพ AI โดยใช้ภาพถ่ายที่สมาชิก Shutterstock เนี่ยใส่เข้าไปในฐานตัวเองเสร็จแล้วก็จะมีการจ่ายค่าตอบแทนกันโมเดลนี้จริงๆเป็นโมเดลที่ทุกคนควรจะพอใจเพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ถูกเอางานมาเทรนก็จริงแต่สุดท้ายก็ได้รับค่าตอบแทนแต่เวลาที่เราทำสเกลใหญ่อะค่ะมันจะยากมากอย่าง Generative AI ChatGPT หรืออะไรเนี่ยมันกวาดข้อมูลกว้างมากรู้ได้ยังไงว่าเอาที่ไหนมาใช้บ้างและการตอบแทนมันจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจก็เลยลองหยิบมาให้ดูนะคะสุดท้ายค่ะเป็นทิ้งท้ายที่อยากจะฝากไว้สำหรับการคุยในทอดต่อไปว่าแล้วประเทศไทยอ่ะเราจะไปทางไหนดีนะคะเพราะต้องอย่าลืมว่ากฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยวัตถุประสงค์เป้าหมายสูงสุดเนี่ยถึงแม้จะเป็นการตอบแทนประโยชน์ให้กับตัวผู้สร้างสรรค์แต่ปลายทางก็คือเป้าหมายคือสาธารณะที่จะต้องได้รับความรู้ได้มีข้อมูลที่ดีมีเรื่องที่พัฒนาประถึงปัญญาให้เราเกิดการสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมาอีกนะคะงั้นเป้าหมายสูงสุดของกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ใช่ตัวคนที่เป็นผู้สร้างสรรค์แต่คือสังคมสาธารณะที่จะได้รับความรู้และประโยชน์เพื่อจะได้เกิดการ learning community กันต่อไปซึ่งอันเนี้ยถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่ศาลใน Google เขาตัดสินไว้นะคะซึ่งเป็นโคดที่ดีต๊อบคิดว่ามันเป็นภาพที่อยากจะทิ้งท้ายให้กับทุกคนก่อนที่จะชวนขบคิดกันในถัดไปว่าในเมื่อเป้าหมายของกฎหมายลิขสิทธิ์คือการเพิ่มคลังความรู้สู่สาธารณะในขณะที่เจ้าของลิขสิทธิ์ก็ต้องการแรงบันดาลใจคือสิทธิที่จะได้รับเงินทองตอบแทนในความเหนื่อยยากที่คิดขึ้นมาสร้างสรรค์เองทีนี้บาลานซ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะหากันทางไหนคำถามที่ผมอยากจะมีคือ approach ครับว่าในการที่เราจะบรรลุสิ่งที่เรียกว่าผมแปลอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า fair สำหรับทุกคน fair to everyone approach ที่เราจะเดินจากวันเนี้ยเราดูมา5 โมเดลไปถึงตรงนั้นกระบวนการควรจะเป็นยังไงครับคือมันก็คงต้องเริ่มจากวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าอย่างที่ได้เรียนว่ามันไม่มีโมเดลกลางไม่มีกฎหมายประเทศไหนที่ถือว่าสากลและบอกได้ว่าเราต้องเดินตามเขาเพราะฉะนั้นเราต้องมาคัสตอมเมดเองให้มันเข้ากับบริบทของไทยสังเกตได้ว่าแต่ละประเทศเขามีวิธีการจัดการที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาคัสตอมเมดให้เข้ากับบริบทของเขาและทีนี้ของไทยเราล่ะจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวจะฟังจากอินดัสทรีในช่วง2นะคะคือสิ่งที่เราอยากฟังเลยว่าแต่ละอินดัสทรีถ้าให้อุตสาหกรรม IT เราโตมันควรความตึงความหย่อนสมดุลควรอยู่ตรงไหนอยากให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์เราโตความหย่อนความตึงเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาฟังในช่วงหลังจากนี้เพื่อจะได้เก็บข้อมูลไปแต่ว่าในฐานะของคนที่เขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเองอย่างทางคนข้างๆที่ฉันคือ Microsoft เนี่ยทุกคนใช้ ChatGPT ทุกคนใช้ Copilot ซึ่งจะบอกว่าPowerPoint ตัวนี้ก็ generate จาก Copilot ซะเยอะนะคะก็จะช่วยใช้ AI ในการช่วยสร้างภาพแล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะคะเขาน่าต้องมี challenge สูงมากเวลาที่เขาต้องไปทำธุรกิจใน jurisdiction ต่างๆที่มีความแตกต่างกันเยอะครับสุดยอดมากขอเสียงปรบมือให้คุณทักษะออนด้วยนะครับ Well, due to the fact that there is no internationally agreed regulatory framework across different jurisdictions, of course, there must be many challenges, especially for leading tech company like Microsoft. What kind of challenges that you face because AI and technology by nature, it is international. Any jurisdiction is able to access to your ChatGPT and so on. What are key challenges that you have been through during the past, let's say, couple of years? Yes. Thank you. And at the risk of being inclusive, I want to speak in English. So I've seen a few Westerners here, so I want to make sure they understand. Now, first of all, I want to say thank you for inviting me
to be here. I think IP is very near and dear to Microsoft business. Right. When I start off 15 years ago at Microsoft, I did a lot of copyright work, but relating to software piracy. All right, and then patent. And then when we moved to the cloud, right, the copyright issue little bit subside, and then we focus on privacy. And now, goodness, the copyright issue now come back with the rapid evolvement of AI and Gen AI. So that's where we're at. And this issue is to us very critical at this juncture in Thailand. You may know that our CEO came here on May 1st, 2024 to announce our intention to invest in a data center. And that Thailand, along with Malaysia and Indonesia, are our next sort of set of countries that we will invest in data center. And to invest in a data center, we did all of our homework. I think many people in this room, many of the outside legal counsel have helped us to come to this stage where we are prepared to invest heavily into a country. But the next step in terms of how do we build a data center that can provide AI services, right? A lot will depend on how the IP regulation will work in a particular country. I think you mentioned a few countries where we have we call it our AI super data center. Japan is one in this region, and Singapore is one, right? You can tell by the size of the investment, the announcement, what kind of data center will be, right? For the AI data center, it's not going to be less than 2 billion. And you can see where we announced in Europe, for example, that amount of investment. For us, in terms of copyright issues, I think you address it on the spot. I think we use the same co-pilot. Right? For Microsoft is the input and the output, right? The input, what you just mentioned, the data trained on our large language model, AI model. All right, Microsoft Copilot, we use ChatGPT in the first layer, the AI model, but we have another layer where we build on top, which is the layer you talk about where we put in the content filtering and whatnot. I can get to that. So important for us in terms of the input, right, that you mentioned about the US fair use, very important for us. And then the output, whether that output will infringe on someone's intellectual property, copyright, right? And that's something we can do in terms of putting content filtering, putting in another layer of AI guardrails, I would say. So that's one. And how do we deal with sort of the different IP laws? I think, like you said, we will target country where there is a regulatory framework that pro-innovation. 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 Okay. Right? That will allow us, for example, it's no coincidence that, many of the big tech companies are from the US, right? There's no secret about that. The fair use principle is interesting one. The question on what is fair use? Fair use, is it, is it used for commercial purposes? Is that fair use? But if it's used to, provide transformative work, to provide further learning, to build upon further innovation, that's another definition. In the New York Times case, that's what we argue, that it is a fair use because what we did was that we use, New York Times content, but then it's mixed with other data as well.
and then it then produce a new content, right? So is that, but it's for commercial purpose. That one thing we can't deny. But is it transformative? That's something that board is looking at, right? The other model that we can't escape, of course, is the EU regulatory framework, right? I think the opt-out method is something that we support too. We are building mechanism in place where the copyright owner can opt out, or they can provide feedback loop if there's any perceived violation of their copyright. And then Japan and Singapore is early stage. I think data mining is still okay. We'll see in terms of how they want to push it forward to encourage more investment in data center in the country. Back to sort of what can Thailand do? Singapore now is running out of energy, renewable energy is running out of land, right? What we are doing is we announce a data center investment in Johor. And within that, my group is leading the charge in terms of making sure that Singapore law will continue to apply even if in Johor. So we're working, bringing together sort of Singapore and Malaysia to come to an agreement. So sort of setting up that zone, that trusted data zone, for example, right, where Malaysia law would not apply to that particular zone. That's something that we are doing because we really have no choice. Singapore, as mentioned, it's How about Thailand? Thailand is we are working on it. Okay, We're working thanks. on it, right? The first thing we got to do is get the data center up and running with basic services first, and then what will happen is that if there's a lot of uptake in AI services, then of course we will increase the investment. As you know, the other issue we have to contend with too is the AI chips, right? There's only one company that produce AI chips, and it's a long backlog in terms of demand. That's one we have to deal with. The other one is to the new U.S. administration. We don't know. When President Biden left, he left a gift to a technology company. He actually put in a rule where there will be quota on U.S. chip export outside of the U.S. Thailand is not on that list of country where we don't need to get approval, right? There is 17 or 18 countries that are on the approved list. Many are in the EU, none in Asia, including Singapore. Let me backtrack. Japan and Korea is on the list, but not Singapore. And I suspect this is because it goes back to the geopolitics of AI, right? We are in a race with China, US, right? So any country that sort of, express even neutrality with China will not be on the list. Now we have, in the US, we have advocated President Trump to abolish President Biden's executive order. But as you can see from what's happening with President Trump, I think he will abolish President Biden's order. Will he make it more stricter? That remains to be seen, right? So that's an issue we are also facing with. Yeah. So let me stop there first, and then we can talk. Well, of course, due to the fact that you mentioned that you would prefer to work in the jurisdiction which is pro-innovation. If some of them are not that pro or anti-innovation, what kind of challenges that you face? We can still do business in a country where it's not, in terms of the IP law, it's not ready yet for
investment in AI center. What we need is other regulatory framework that foster the use of AI, right? Number one policy is free flow of data. Free flow of data. So if the data will be processed in a AI data center for example, in Singapore, we need the data to flow from Thailand to Singapore, for example. That's got to be one. The other one is, on data privacy. It can't, and Thailand doesn't have that issue where, your data privacy law, PDPA, is mirrored that of GDPR, right? So that's fine. There's a lot of legal basis, right, to transfer data outside of Thailand. Unlike other countries, for example, Vietnam, you need explicit consent, right? That's something that, will slow down the availability of AI services. The other regulatory framework we look at is, data sharing law, non-personal data. Data sharing law. Yes, that should be readily, can be shared between the public sector, private sector, right? Except, of course, for national security data. That's something that we would look toward in terms of, whether we invest in a country or not. Well, another question is that once Khun Thaksaorn mentioned that we now try to reach the optimal point, one thing, AI has to be regulated somehow. But if we over-regulate it, we cannot develop further. But if we develop freely without being regulated, it will discourage content creator. But mainly we focus, so far we focus on the constraints of the further development. From Microsoft point of view, what Thailand should think of when we think about the law as an enabler? To enable those who will develop generative AI to a further step without being constrained far too much. What is your point of view or recommendations? Great question. In this world, there's only one jurisdiction, right, which has legally binding law, and that's the EU. Okay. Right? It just came into effect, I believe, February 2nd. Right? February 2nd of this year. So it remains to be seen. What we are seeing is that the regulation is so onerous in terms of requirement. Can you imagine if, you are operating, you are developing an AI system considering high risk, and high risk is anything to do with sort of the app that you see by banks that involve, personal information. You have to perform conformity assessment, making sure that your AI is comply with all the EU law. If a startup can comply with that before launching the product into the market, would that stop innovation or not, right? So that's something that we need to watch out for. For the big tech, of course, we will comply, right? But it's not something that every country should copy because you are at the different stage of development, right? What other countries are doing, they have a soft law guideline. Singapore has, AI guidelines. G7 has, suggested guidelines on AI governance, and other sort of establishment, are having their own AI principle and guideline. You can see it from OECD, you can see it from UNESCO. There's a lot of confusion at the moment, like which guideline should government follow, right? That's something that we should see. But what I'm encouraged about is, for example, I work a lot with ETDA, and they did mention that
we will adopt a wait and see approach. They have issued several guidelines already for enterprises to consider, but not something that legally binding. Wonderful. Thank you very much. I think that we keep some 10 minutes for questions from the floor as well. นะครับเราคุยมาถึงตรงนี้นะครับผมว่าเราเห็นชัดนะครับว่ามีโมเดลหลากหลายยังไม่มีอะไรที่ตกลงกันในทั่วโลกนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าไม่นับ EU แล้วก็จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัว guidelines นะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความผูกมัดทางกฎหมายถ้าเกิดว่ามัน strict เกินไปบางทีก็อาจจะเกิดปัญหาคือบริษัทใหญ่ไม่ยากหรอกครับแต่ว่าคนที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยในการที่จะ comply หรือปฏิบัติตามหลักการนั้นคงจะไม่ง่ายเหมือนกันนะครับตอนนี้น่าจะมีคำถามนะครับ Well I think the first question is ready please Thank you. My name is James Cheatley. I'm from the Motion Picture Association. Sorry, I don't speak Thai. But I might give a perspective from the film industry on some of these copyright issues. I thought the presentation was very comprehensive. So thank you for that. And it's good that you mentioned licensing because at the end of the day, there's 3 ways to use copyright material under an exception or a license or infringement. So there's, cases of infringement happening in the US and alleging that fair use doesn't apply. And there are licensing happening in the film industry, in particular, Lionsgate, which isn't a member of ours, has done a deal with a company. Adobe has an AI tool in the market called Firefly, which has a licensed data set. So it's for use in commercial environments. So that's all positive, and I think that should be promoted. I think when we're talking about exceptions, we need to have a look at the timeline of when these exceptions came into effect, because there's a world pre-November 2022 when ChatGPT was launched, and there's a world after November 2022. So Singapore, Japan, and the EU all are pre-November 2022. China and Hong Kong, which I don't think was mentioned, but I can talk a little bit about Hong Kong, are post-November 2022. So, and that's important because I think if you look at China, which is strangely probably the most balanced from our perspective when it comes to AI and copyright, is that governments are looking at kind of what is out there and making their own determination. So Hong Kong, just a couple of weeks ago, released a report to the Legislative Council proposing a text and data mining exception in Hong Kong. And for us, for an exception, which we don't particularly like exceptions to begin with, but it proposes a balanced approach. It requires that the use have lawful access. It requires that the use can't be an infringing copy. There's record keeping and disclosure of the source of the work. There's rights holder opt-out, which is a red hot issue in the UK at the moment. But anyway, there's rights holder opt-out, and it also says the exception doesn't apply if a license is available. So that's from, it's just a proposal. There's no legal drafting. They want to introduce a bill in the first half of this year. But that looks to be a very interesting model to follow because it could have protections for rights holders in terms of a license being preserved, the preservation for opening up into license negotiations. So that's really useful. I know Singapore came up quite a lot in the conversation, and I live in Singapore, and I'm not in Singapore, so I can probably talk about Singapore. Singapore made a very deliberate decision about 5 years ago to have an AI policy, national AI policy, and really back in the tech sector. Singapore does not have a creative sector of any size and scale. And that's a deliberate policy decision from the Singapore government. So that explains its AI policy, and it explains its text and data mining exception in Singapore. Thailand, conversely, has a very thriving film industry. One of our members, Productions White Lotus, is on the screen now. It's promoting Thailand to the world. Thailand has a soft power sort of agenda, and the creative sector is all part of that. So I think going forward, we're happy to talk about text and data mining exceptions and licensing and all of that, but the creative sector and the importance of the creative sector should be kept in mind as well. Any remarks from the remarks from there?
จะช่วยสรุปให้นะคะว่าเพราะว่าประเด็นที่คุณเจมส์เนี่ยแตะไปเมื่อสักครู่มีหลายอันที่น่าสนใจมากค่ะพี่วิทย์อันนึงที่คุณเจมส์บอกก็คือพูดถึงความแตกต่างของพื้นฐานแต่ละประเทศด้วยนะคะจริงๆคุณเจมส์ก็จะแตะไปหลายประเทศละเรื่องของข้อยกเว้นในหลายๆที่มีมารวมถึงฮ่องกงที่เราไม่ได้พูดถึง UK ด้วยนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจที่คุณเจมส์พูดถึงคือยกตัวอย่างของสิงคโปร์อย่างที่ต๊อบยกเมื่อสักครู่ที่คุยกันนะคะสิงคโปร์เนี่ยข้อยกเว้นเขาอะถามว่ามันโปรอะไรมันโปรอินโนเวเตอร์ซึ่งคุณเจมส์ก็ช่วยไฮไลท์ให้นิดนึงว่าทางสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่เป็นครีเอเตอร์มีครีเอทีฟเซกเตอร์ที่เล็กแต่เขาเป็นอินโนเวเตอร์ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นน่ะบาลานซ์ของเขามันก็จะเกไปทางที่อินโนเวเตอร์ส่วนถ้าไปดูอเมริกาเนี่ยค่ะความน่าสนใจของอเมริกาคือมีความ fair use เป็นความ fair use ที่จะรู้ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุแล้วเท่านั้นเพราะว่าต้องศาลตีความถูกไหมคะศาลต้องเป็นคนวางแนวให้ว่าแบบนี้แฟร์แบบนี้ไม่แฟร์นั้นก็แต่ต้องอย่าลืมว่า backbone ของ industry สหรัฐอเมริกาที่สำคัญมากๆคือ creative industry Disney นี่ใหญ่โตมหาศาลขณะที่กฎหมายลิขสิทธิ์ต้องยืดขยายอายุไปเรื่อยๆเพื่อให้ Mickey Mouse เนี่ยหมดอายุการครองช้าที่สุดนะคะนั้น backbone คือ creative industry เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยถ้าดูคำพิพากษาก่อนหน้านั้นอื่นๆเนี่ยมันจะค่อนข้างโปรไปทาง creative ที่เป็นคนแล้วก็แต่ว่าอย่างลืมว่าทางเทคโนโลยีก็เป็นอีก backbone เหมือนกันของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะพยายามหา balance แบบ custom made แบบ case by case ทีนี้ก็กลับมาสู่ไทยอย่างเมื่อกี้คุณเจมส์ไฮไลท์นิดนึงว่าไทยเรากำลังเน้น soft power เราเป็น creative industry นะคะอันบาลานซ์ของเราควรจะอยู่ตรงไหนซึ่งจริงๆเดี๋ยวเซสชันถัดไปเราจะได้คุยทั้ง creative industry แล้วฝ่าย developer ที่เป็นของคนไทยจริงๆเราจะรู้ว่า developer ไทยของเราอ่ะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าจะเป็นแบบที่กำลังโตหรือว่ายังไงนั้นเกบาลานซ์ของเราอ่ะอยู่ตรงไหนด้วยโอ้โหขอบคุณมากผมว่าเราได้ปักหมุดหนึ่งอันนะครับ creator innovator เพราะว่าหลายคนฟังแล้วผมเองก็งงคิดว่ากลุ่มเดียวกันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นจะได้รู้ว่าแล้วตัวเราอ่ะอยู่ตรงไหนอะไรคือ optimal balance ที่ดีที่สุดเลยนะครับ Any more questions or remarks? I think we have got another 5 minutes if the timekeeper allows มีดร.วินบัตน้อยเป็นแพนลิสต์ของเราด้วยให้เชิญเลยครับเชิญเลยครับมีเทคโนโลยีแต่ไม่มีเสียงฮัลโหลครับโอเคมาแล้วอาจารย์เชิญเลยครับขอบคุณครับจริงๆสนใจเคสอุลตร้าแมนมากเลยครับผมอยากจะถามว่าปกติคนที่ provide เทคโนโลยีเนี่ยคือเขาเปิดแพลตฟอร์มเนาะแล้วก็ให้ user เนี่ยอัปโหลดรูปเพื่อไปผสมออกมาเป็นรูปใดๆใช่ไหมครับมันเจ้าของเทคโนโลยีหรือคนที่ทำแพลตฟอร์มก็คงไม่ได้เอาอุลตร้าแมนใส่เข้าไปตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าคนที่เอามาใช้เนี่ยก็เอาอุลตร้าแมนที่มีcopyright นะครับใส่เข้าไปคำถามที่ผมอยากทราบครับว่าในกรณีที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มถ้าเกิดว่าเขาเขียนเมื่อกี้ก็ผมเห็นว่ามันผิดที่เขาไม่ได้เขียนดักเอาไว้ว่าอย่า user อย่าเอาcopyright ใส่เข้าไปเบลนแล้วก็ไปแชร์เนาะในกรณีที่เราเขียนกำกับไว้เนี่ยเพียงพอไหมครับต้องบอกว่าเคสอันนี้ค่ะคืออาจจะต้องขออนุญาตออกตัวนิดนึงว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมีความรู้ระดับปานกลางแล้วกันนะ ความเข้าใจของเว็บนี้เคสนี้นะคะแท็บเนี่ยเป็น Generative AI ที่มี learning model ของคนอื่นเข้ามาอยู่ในนั้นใช้ deploy learning model ของคนอื่นนะคะแล้ววิธีการทำงานคือเป็น text gen to image โดยที่ไม่ได้เป็นการเอา data set ใส่เข้าไปไอ้คนเทคโนโลยีตัวที่เป็นตัว deploy ในการหาเองไม่รู้ว่าไปกวาดจากไหนซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ตัวแท็บอะค่ะเขาโต้เถียงตอนที่เขาสู้คดีเหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาภาพอุลตร้าแมนใส่เข้าไปแต่เวลาเราดูลิขสิทธิ์อะค่ะเฮียวิทย์เราจะเทียบของไฟนอลกับไฟนอลเห็นปุ๊บมีตัวหัวกระโดงเสาอะไรเสียเงินมาแล้วรูปทรงแบบนี้แต่งตัวฟิตอย่างนี้เนี่ยนึกไม่ออกเลยว่าเป็นใครก็ดูปุ๊บก็รู้เลยว่าอัลตร้าแมนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการดูละเมิดลิขสิทธิ์แบบปลายทางเขาดูแบบนี้ทีนี้ถ้าเป็นแบบdata set แบบปิดนะคะสมมติเป็นเว็บไซต์ที่เขาเจนภาพจาก data set ที่เขามีเท่านั้นอันเนี้ยมันจะเป็นความยินยอมของคนเอาภาพเขาไปใส่เองคือตอนเอาภาพไปใส่มันก็ต้องมีเซ็นคอนแทรคนะคะแล้วก็มีตกลงกันไว้ว่าอันนี้ให้ใช้ได้แล้วก็ถ้ามีการดึงภาพเขาเนี่ยไปเจนมาไปให้ AI เรียนแล้วออกมาเจนมาเป็นรูปเขาก็จะได้ค่าตอบแทนส่วนหนึ่ง
คือเมื่อไหร่ที่ยินยอมเมื่อไหร่ที่ได้ค่าตอบแทนนั่นคือแฮปปี้แล้วก็จะไม่มีกรณีของการละเมิดเกิดขึ้นค่ะอันนี้คิดว่าจะเป็นเคสข้อเท็จจ โอ ริง เค ของ เข้าใจ point ก็คือมันคือการใส่ text เข้าไป generate รูป ใช่ ใช่ไหม ใช่ ครับ ค่ะใช่ค่ะ แต่ในกรณีที่สมมติเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ text generate รูปอะแต่ว่าเอารูปอุลตร้าแมนใส่เข้าไปสมมุติว่าเจ้าของหรือมันจะมีเจ้าของแพลตฟอร์มใช่ไหมครับแล้วก็มี user ใช่ไหมครับสมมุติว่า user เนี่ยไปเอารูปของคนอื่นเนี่ยมาใส่เข้าไปในแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ดัดแปลงแก้ไขแล้วก็ส่งต่ออย่างเงี้ยเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะเพียงพอไม่ให้โดนของการเขียนคอนเซนต์นี่เพียงพอไหมฮะการเขียนแบบว่าห้ามเอาไปทำอย่างเงี้ยเพียงพอไหมสำหรับเจ้าของแพลตฟอร์มครับ Would you like to share? Yes. I think my understanding is that if the user put in copyrighted material into, for example, Microsoft Copilot, and Copilot generate infringing output, right? Another Superman, but not that distinctive. Who is liable? So for Microsoft, that will never happen because of the filtering and the layer that another AI layer guardrails that we put in place. So provided that you don't, disable the content filtering mechanism, right? So we are so confident that the output will not produce any infringed product that we actually put in our contract that we will compensate you if you ever get sued for infringement. We will defend you. We will pay all the remedies if sanctioned, if you face a situation, because if you try it now, Hello. Yeah. I kind of think that there shouldn't be any problems for Microsoft and the big tech giants, right? Because they have a lot of investments to prevent and doing the guardrails. But for startups, like you can imagine that their main goal is to create platforms and generate, and they cannot think about having another AI system to do some detections like that. I mean, so I'm just asking whether if the platform providers just put like a consent form for the users to know that they cannot do this and that, is it enough, or they also need to have this kind of anti detection for the IPs? I would say that พูดไทยดีกว่านะ ในกำลังถ้าพูดถึงเคสของจีนนะคะก็นี่คือสิ่งที่ศาลจีนกำลังพยายามบอก AI Service Provider คุณต้องมี policy คุณต้องมี filtering system คุณต้องมีการ monitor แล้วก็มีระบบที่บอกตอบกลับไปยังผู้ใช้งานได้ว่าขณะนี้คุณกำลังใช้ violate IP rights ของคนอื่นยกตัวอย่างเคสตัวเองนะคะ earlier before I come to talk to everyone about AI, maybe I have to first try it by myself first, right? I try to input some prompt into Copilot saying that please create an image Mickey Mouse in Keith Haring style. It comes up with a couple of pictures, and I keep saying, make it look more like Mickey Mouse, make it blah blah blah. It become blank and say stop, and it bring up the code of conduct. You must click the code of conduct, and when I click it, it's saying that you must not do anything that could likely to infringe other IP rights. อันนี้จะเป็นตัวอย่างว่าของอันนี้คือถ้าอย่าง Giant Big Tech เขาทำอย่างนี้ไว้ศาลจีนก็เลยคงพยายามจะบอกในลักษณะเดียวกันว่าโอเค you จะ provide service AI นะคุณจะต้องมี mechanism ในลักษณะที่1มี policy ที่ชัด user ต้องเข้ามาคลิกก่อนแล้วเวลามีปัญหาอะไรก็คือคุณต้องคอย detect แล้วก็ไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆรู้แล้วว่าเขาเจนอะไรก็ปล่อยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการ force หน้าที่กับบางส่วนกลับไปให้ทาง AI provider ด้วยผมว่าวันนี้เป็นการที่เรา please. Sorry. I think to his question, I think if you look at the EU AI Act, the developer, which is the Microsoft, will be responsible if such a case exists, right? So
if startup is considered to be a developer, then they will be liable, right? I think for now, in terms of how do we get around this, for example, if the startup is building on top of Azure OpenAI, for example, you get that content filtering and a guardrail in place, and then you build the startup build on top there. I think you should be relatively safe. And this go back to my comment about the EU AI Act and how it can hurt the startup and the small players. I don't think that we can finalize everything today, but at least here's the platform where we raise some of the concerns. And should there be anything to improve to make sure that it remains innovative, but at the same time being regulated fairly enough ครับด้วยเวลาผมว่าน่าจะพอเหมาะพอเจาะเดี๋ยวเราจะพักกันกี่นาที15 นาที Well, we'll have a break for about 15 minutes and then we'll be back here in this room later on. Big round of applause ขอเสียงปรบมือนะครับ